Fyrsti fyrirlesari haustsins Helgi Sigurðsson sem ætlar að fjalla surgical audit á SAF. Gjörðu svo vel, Helgi. Já, góðan daginn allir. Þetta alveg nýtt fyrir mér að halda fyrirlestur. Það tveir hérna í salnum en vonandi fleiri annar staðar. Ég ætla að kynna fyrir ykkur það sem heitir surgical audit á SAG. Þetta fyrstu niðurstöður á verkefni sem við búin að vinna síðastliðið ár á skuldlækningadeild. Já, þá kannski gott að byrja því að spyrja okkur hvað það sem við köllum audit? Nú það hérna, eins og stendur hérna á glærinu, it is a recording of actual and factual truths and its effects in a particular profession for the further improvement in the practice of that profession. Þetta orðið dregið af latneska orðinu og dýr sem þýðir að heyra. Ef við setjum þetta í Google Translate, þá kemur á íslensku einfallega upp endurskoðum. Þá spurningin, hvað surgical audit? Og það eins og segir, það systemic critical analysis of the quality of surgical care, including the procedures used, treatment, complications, the use of resources, resulting outcome, and the quality of life for the patient, carried out by those who personally engaged in the activity concerned. Ef við setjum surgical audit inn í Google Translate, þá fáum við einfalda út skurðlæknis úttekt. Þetta bara okkur góð þýðing hjá Google. Til að útskýra svona frekar hvað þetta og til hvers við erum að gera þetta, þá þetta kvót mjög skemmtilegt. Surgery without audit is like playing cricket without keeping the score. Þetta tilvitnun í hérna þekktan mann í Bretlandi Hugh Brenton Devlin sem ég kynntist lítilega í námi mínu í Englandi á sínum tíma. Það stundum spurt sko, þetta rannsóknir eða hvað er þetta nákvæmlega og hver munur á audit og rannsóknum? Og það einfaldast að útskýra þetta þennan hátt. Scientific research asks, are we doing the right operation? Audit research asks, are we doing the operation right? Og það ýmsar ástæður fyrir því að við gerum audit og ég ætla að nefna bara hérna nokkur atriða sem fara mjög djúft onni það. Time utilization, cost effectiveness, jú, það eitt. Það sem mjög mikilvægt hjá okkur sem sagt mortality, morbidity assessment, skurðsýkingar, komplikasjónir, annars slíkt, mjög mikilvægt. Aðri þættir sem eru mikilvægir quality of services, inefficient, misuse, við mælum ýmsa þætti í hérna, meðferðinni. Nú það líka svolítið nauðsynlegt að monitora performance hjá okkur skurðlæknum, erum við að standa okkur. Við fáum líka að skoða nýjar aðferðafræði, til dæmis í presentasjóninni sem ég ætla að sýna ykkur botnlangabólgu, þá vorum við líka að skoða byrja hvernig er áhrif eða hlutfall laparoskópju í meðferð á þessum sjúkdómi og síðan eru náttúrulega lögfræði atriði legal complications, þar að segja við þurfum að geta sýnt ákveði data um að við séum að standa okkur hér og það sé verið að fylgjast með árangri og svo framvegis. Örlítið að fara yfir það sem við kallað components of audit, structure, það sem sagt physical environment in which healthcare is provided, í þessu tilfelli þá það SAG, að spítalinn hér hjá okkur. Process is the activity of providing care, sem sagt hvernig við gerum þetta, og síðan það output sem er the outcome of that care for both the individual and for the community as a whole. Það þess að nefna hérna og hafa þetta í huga, það sem við kallum því audit cycle, því að audit er ekki bara ein rannsókn, audit er eitthvað sem heldur áfram og áfram. Ef við byrjaðar á þessu, þá heldur þetta bara áfram. Og þá nefnum við hérna the problem or objective identified. Við ætlum að skoða árangur í meðferð á botnlangabólgu, til dæmis. Við ákveðum hérna ákveðið kriteria. Við þessu tilfelli það sem kallað goals of care. Ég ætla að sýna okkur hvað goals of care eru í þessu tilliti. Síðan söfnum við data og það gerum við í gagnagrunni. Nú síðan analyserum við data. Ef það eitthvað sem þarf að breyta í praxisum, þá gerum við það. Við gerum síðan aftur audit og síðan heldur þetta áfram. Við finnum einhver önnur vandamál. Já, þá ætlum ég að sýna ykkur bara hvernig við gerum þetta. Við notum sem sagt gagnagrunn.
sem tengt náttúrulega við sjúkrasóttkerfi sögu og við fáum aðgangi að hýsum gagnagrunninn í heilsugáttinni. Eins og sjáðu hérna á skjánum þá erum við með þrjú verkefni sem eru byrjuð. Það annars vegar, í fyrsta lagi það sem sagt appendicitis, otit og við erum líka með laparoskópis með kólisystemjur og við erum búin að byrja á hernjurnar og svo sem sagt markmið að vera með otit á öllum aðgerðum sem við gerum hérna á spítalanum. Þannig að þegar skurðlæknir búin að gera aðgerðina þá opnar hann skrá og hann fær sem sagt svona blað sem sagt inn í tölvunni og hann þarf að fylla út í ákveðna reiti, þetta tekur kannski 3 mínútur, það ekki meira en það. Ég ætla aðeins að stækka þetta og highlighta það sem stendur efst hérna í þessari síðu, þannig við höfum alltaf fyrir augun sko, hvað það goals of care, hver markmiðin? Hvað við setjum náttúrulega fullt af breytum og upplýsingum sem við getum notað til þess að hjálpa okkur, en það mjög gagnlegt að vera svona með smá markmið, svona einfaldar til að skoða. Þannig við erum að skoða hérna goals of care eða við kvöldum við líka performance data, þetta svona eitthvað sem við viljum sérstaklega svara spurningu við hverju sinni og hvernig náttúrulega getur breyst ár frá ári eftir í hvernig við hérna erum að gera re-audit eða finna einhver mál sem við þurfum að skoða eða rýna í. Og það sem við viljum gera, við viljum tryggja það að sem hvernig timely innan við 48 tíma correct diagnosis and operation, það að segja að sjúklingar séu greindir, rétt og opererað innan við 48 tíma frá því þeir presentera fyrst. Síðan erum við að skoða negative appendectomy rate, þar segja hvað erum við að taka mikið af eðlugum botnlangum. Við öll hýrtum það sem fyrir í aðgerð og grunnaður botnlangabólgu og svo kemur æ nei, hýrðu því hann var ekki bólgin, þetta einhver veiri sjúkdóm. Það náttúrulega ákveðin hlutfall af þessu og við skoðum það. Við viljum Markmiði að sjúklingar útskrifist innan við 2 daga post-op. Við eigum að geta komið í lag og heim á innan við 2 dögum. Við erum með markmiðum að komplikasjóni séu minnum 5% og að endur innlagnir, það segir við útskrifin sjúklingarna og sjálfsögðu kemur alltaf eitthvað uppi hjá sömum, að það sé allavega minnum 5%. Þetta eru markmiðin og nú ætlum við að sjá hvernig við höfum staðið okkur í að ná þessum markmiðum. Já, þannig að þetta hérna, ítir á einn takka í grunninu og þá færði náttúrulega mjög mikið upplýsingum. Og en síðan það sem við gerum við keyrum þessa grunn, við ítum á annan takka, eða copy-paste og setjum þetta í Excel gagnagrunn. Og hérna þá kemur þetta upp. Þetta sem sagt audit á botnlangabólgum eða botnlanga aðgerðum á SAG fyrir allt árið 2019. Það voru sem sagt 80 botnlangatökur og auditið er gert þannig að eftir að skurðlæknirinn hefur fyllt inn þessi atriði eftir að gerð sem er mjög fljótt að gera í fersku minni að 30 dögum síðar þá þarf annar aðili að fara yfir gögnin og skoða hvort það hafi verið einhverja sýkingar, einhverja komplikasjónir, hvenær var sjúklingurinn útskrifaður og svo framvegis og svo framvegis og staðfesta að það hafi verið sem sagt rýnt í þessa skýrslu og þá henni bara lokað. Nú við fáum ýmsar upplýsingar, ég ætla bara að fara lauslega yfir það. Við erum að safna ASA gráðu, sjá hvaða sjúklingarnir eru veikir. Hér erum við að skoða body mass index. Nú, hér graf yfir sem sagt aðgerð per skurðlæknis. Ég ætla að benda ykkur sérstaklega þetta hérna, initial operative method, þar að segja hvað við erum að bjóða upp á. Í þessum tilvikum þá eru 38% sem að fara í opna botnlangatöku en 62% í laparoskópíska botnlangatöku. Hafið þessa töl í huga því að hún kemur fram í samanburður við rannsókn sem að gera í Bretlandi núna rétt strax. Við erum líka að skoða það sem heitir conversion rate, það að segja ef við byrja á botnlangatöku með laparoskópíu, hvað eru mörg tilfelli eða prósentur sem að þarfa síðan að opna. Það er þannig í öllum laparoskópískum aðgerðum það kemur fyrir en við þurfum að vita hver er tíðnin og ef það er hátíðni, hvers vegna. Við erum líka að skoða hvernig erum við að greina þessa botnlanga, hvernig erum við að gera hérna
hérna, myndgreiningar og þið sjáum við hér að talsvöld margir fær í CT og talsvöld margir fær í hérna, ómskoðun til að greina hennan vanda. Nann og abdominal x-ray, það ekki margir sem fær ekki myndgreiningu. Við takið því að nann og venjuleg abdominal x-ray í rauninni sami hlutur. Það ekkert gagn í að taka yfirleitsröntgen á sjúklingum grunaður botnlangabólgu og jafnvel bara flest öðrum sjúkdómum þar sem eru hérna, kviðverkir, allavega í dag. Nú hér erum að skoða, eða sem sagt já, tryggja það, eru sjúklingar að fá sýklalyfin sín á réttum tíma? Og í þessu tilviki þá fengu allir sjúklingar sýklalyfin sín pre-op. Þannig við vottum það að sjúklingar fá sýklalyfin á réttum tíma, á réttum stað. Hún er svolítið rugglislega þessi glæra því ég breytta það sérna tölunum en við reynir að skoða býtu hvað meðal tími aðgerða og langt flestir þessa aðgerða klárast innan við 60 mínútur. Við skoðum líka sem sagt gráðu appendisins og hvað eru margir sem eru perforeraðir, hver eru margir sem eru sem sagt líklegir til þess að valda miklum sýkingum. Eða erum við nógu snögg að greina hann vanda hér á landi eða á spítalanum eða í nágrenninu. Við sjáum það að langflestir botnlangar eru gráðu 1 eða sem við köllum simple appendicitis. Þannig þetta eru gráðurnar svona mjög nákvæmlega flokkað eftir ákveðnu skala. Jú, það eru nokkrir hérna botnlangar sem eru eðlilegir þegar við teknir og maður sér það líka á þessu grafi. En hlutfalli á milli simple og complex appendicitis er ásættanlega lágur. Já, þetta eru tölur hér. Og hérna, þannig við, þetta er eitthvað sem við þurfum að fylgjast með. Ef að þessi tal vera mjög há og þessi mjög lág, þá eitthvað ekki alveg í lagi hjá okkur í heilbrigðiskerfinu almennt frá greiningu til þann tíma sem við veitum aðgerðina. En complex appendicitis eru allir botnlangar sem eru perforeraðir. Þetta er eiginlega mjög einfalt. Ef þeir eru perforeraðir, þá eru þeir complex. Nú, gagnagrunnar segir okkur og gefur okkur það tölur bara automatist upp að 30 daga adverse events, þetta eru sem sagt heildar komplikasjónir, það eru allar komplikasjónir, hvort sem það eru skurðstöðarsýkingar eða abscess eða einhver vandi sem tekist nál eða hvað sem er, þetta eru allar komplikasjónir og það sjáum við að tala með 10%. Composite adverse events, það eru sjúklingar sem eru með fleiri en eina komplikasjón, það er að segja með skurðsýkingu og abscess í pelvis, þá færðu Ef áttu kompress, það geta ýmislegt annað verið að líka. En svo tala þá 5% í þessu tilveiki. Nú við skoðum hlutfall af sárasýkingum og sárasýkingatíðnin 5% og við skoðum líka tengslin við pelvic abscess, þá voru 4% sem að fengur slíka sýkingur. Og hvað mikið verið að myndgreina eftir aðgerð til að leita vanda eða komplikasjónum, þá sjáum við að 14% sem fari í einhvers konar myndgreiningu því okkur grunar að það sé eitthvað ekki alveg leiði sem þarf að meðhandla. Þú, hverjir fara þá í surgical eða radiological intervention, þar að segja að þetta er annarkvort inngrip á skurðstofu eða inngrip í röntgen, þar að segja ástungur, ómstýrðar ástungur, drenísýtningar og svo framvegis. Og í okkar materíla þá voru 8%. Nú ef við skoðum sérstaklega sem ég myndist þarna áðan á goals of care eða svo kallar performance data. Þannig við vorum sem vildum skoða sérstaklega og vildum sjá hvað eru margir. Við viljum að allir séu meðhendlaðir innan við 48 tíma frá réttri greiningu og aðgerð. Og við náum því 95% tilvika. Það má sem sagt skoða að byrja hverja skýringar bak við þetta og við náttúrulega sjálfsög gerum það. En markmiðið er náttúrulega að allir verði hérna í 100%.
hver negative appendicectomy rate eða sem sagt normal pathology þar að segja hvar prósent af þær botlangar sem við förum með í aðgerð til að meðhandla botlangabólgu reynast vera eðlilegir. Og hér þessi tala 6%. Hvað viltu hafa að háa? Þetta góð spurning og ég ætla einmitt að ég kem að því svona aðeins seinna. Almennt talið hún á að vera, hún á allavega ekki vera hærri en 20%. Hún má heldur ekki vera 0 en á móti því þarf að skoða sko, hver perforsjónstíðnin og gráður og appendicitis og hlutfalli á simple og complex appendicitis. Og það eru tölurnar sem skipta verulega máli í öllu samhenginu. Ég ætla að sýna ykkur það hérna rétt strax. Nú, við viljum helst allir séu meðhöndar og útskrifaðar og flestir hérna 84% eru útskrifað innan við hérna 2 daga frá aðgerð. Sjálfsögðu hópur sem að verður að liggja lengur. Það að segja, þeir sem eru með komplex appendisík, þeir þurfa intravenna sýklalyfjagjöf að minnsta kosti 2-3 sólarhringa og í heildina þá verða þeir að fá sýklalyf í 4 sólarhringa. Það sem sagt, við vitum það í dag að það skiptir verulegu máli. Þannig með því að flagga þá alveg strax í aðgerð og hefja sýklalyfjagjöf með fyrir hennar markvist, það segir bara, þannig að það sé ekkert vafi. Þú ert á sýklalyfjum í 4 daga. Alveg og intravenust megnið af tímanum og hefur þá með þess að þannig heldur ekki svona umræða heldur bara að þetta fer strax í gang planið algjörlega komið bara í lokaðgerð það þarf ekki að ræða þannig að sérstaklega sko að ég veit ekki kannski jú þetta var leit ekki nógu vel út svo framvegis það bara einfalt og það var líka gert ráð fyrir því að þessi sjúkling hann verður inni liggjandi í ákveðan tíma Hér aftur skoðast komplikasjónirnar, förum aftur í því að ég talaði um þetta áðan, en þetta inn í sem sett performance data spurningunni. Í okkar materíla þá reyndist heldar tíðinni komplikasjónu að vera 10%. Ég sagði uppálega markmiðunum inn á 5%, það kannski óraunhæft. Þessi ég var kannski að hugsa eða við var að sýkingatíðinni var inn á 5% eða skurðsára sýkingatíðinni. En hún almennt í materíla í svona rannsóknum læri heldur en heildar komplikasjónstíðni. Þannig kannski þetta ekkert svo slæmt, en þetta náttúrulega eitthvað sem við þurfum að skoða og bera saman í framtíðinni og í næsta ári og svo ár og eftir ár. Þannig þetta heldur áfram bara ár frá ári og tölurnar koma inn automatískt. Það að segja þessi gröf, reynda þegar við berum saman ár, er ekki kannski gott að hafa kökurítin, þá koma súlurítin, en þá sýna bara að klára samanburðið milli ára. Hérna aftur eins og við talaði sýkingatíðnin, sára sýkingin, klár sára sýking var 5% og þá voru 5% af sjúklingum sem voru útskrifaðir sem voru endur innlagðir út af þessum komplikasjónum. Við skoðum mjög nákvæmlega gráðuna þessar komplikasjónar og við notum hann að klafi en dindó flokkunina, þannig við útlistum mjög nákvæmlega og þetta mjög nákvæm flokkun á komplikasjónum sem við kjöndum núna í dag. Við sjáum hérna 3B, það eru 4 einstaklingar og við skoðum hér þar að segja þeir fari í aðgerð í svæfingu. Þannig það þarf eitthvað að gera við þessi einstaklingar og sem það opinskurðu aðgerði eða eitthvað annað í svæfingu. 3A, það voru 4 einstaklingar. Hér með 3A þá erum við 2 einstaklingar og þá eru það sem sagt intervention, surgical intervention eða radiological intervention eða endoscopic intervention í hérna deyfingu eða spinal eða sem sagt já, regional eða local anesthesia. Síðan eftir með einn einstakling hér sem 2 og síðan 1. Þannig þetta ekki kannski, þetta frekar ekki mikla komplikasjónir, en þessi hér þeir þurfa þá inngrip, þessi hérna hópur. Þetta bara flokkunarkerfið á íslensku, en þetta þurfum ekki að fara meira í þetta. Sleppum þessu. Nú, ok, þetta voru sem sagt niðurstöðunar af þessu fyrsta óteldi fyrir árið 2019. En hvað erum við að bera okkur saman við? Við þurfum að vita hverju eru markmiðin og
hvað berum við okkur saman við? Þá til þess að hjálpa okkur átt okkur í hvar við erum og hvar aðrir eru, þá ætla ég aðeins að vitni þessa rannsókn Multicenter Observational Study of Performance Variation in Provision and Outcome of Emergency Appendicectomy. Þetta eru nákvæmlega sama það sem við erum að gera hér. Frá 2013. Nú þeir segja hérna í upphafi greinarinnar Identification of Variation in Practice is a key step towards standardization of service and determination of reliable quality markers. Hvernig eigum við að búa til gæðamarkmið og hvernig eigum við að skoða þetta. The study aimed to investigate variation in provision and outcome of emergency appendicectomy. Þetta var multi-center, trainee-led, protocol-driven, prospective, observational cohort studia. The main outcome interest was the normal histopathology rate, negative appendicectomy rate. Hvað eru margir að fara í botnlangatökur þar sem reynist vera eðlilegur botnlangi og hvers vegna? Secondary outcomes, laparoskópi. Hvað er hlutfall af einstaklingum eða spítölum eða centrum eru að bjóða upp á að þetta sé fyrsta valið í meðferð á botnlangabólgum? Og þeir eru að skoða 30-day adverse events, þar að segja allar komplikasjónir, heildar komplikasjónir sem tíðnina á þessum einstaklingum. Það voru 3.326, sjúklingar hafa 95 spítalar. Er þetta eitt ár? Þessi stúdía, hjá okkur eitt ár, þessi stúdía þrír mánuðir. Enda náttúrulega milljóna samfélagi hérna til Berlandi. Það samfélagi nema sko, það samtíki nema 30, það samtíki meðal, að meðal settir við komum að svipa það hér. Já, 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 já. Já, já. Nú, niðurstaðan hjá þeim var hérna, initial laparoscopic approach was performed in 66.3% of patients. Og við berum saman við okkar tölu, þá vorum við 62, þannig við erum alveg par þar. Því að þetta er talin gæða vísir í að þetta hlutfall sé hækkandi. Og þetta sýnir ykkur gröfu eftir hvernig þetta er mismunandi milli spítalann í Bretlandi og að markmiðin sé auka það hlutfall. Histological normal appendix was removed in 20.6% of patients. Þetta er miðgildi. Hjá okkur var 6% í þessari úttekt. Adverse events eða complications, 30 daga hérna, complications og tíðnir hjá þeirra sjúklingum í þessu stúdíu voru 12.5% sem var burið við 10% sem við skráða hjá okkur. Wound infection rate, 3.4%. Ég ætla að minnast aðeins betur á þetta í stúdíunum og eftir. Við skráðum hjá okkur 5%. Pelvic abscesses, 2.7%. Hjá okkur skráðum við 4%. Further surgical and or radiological intervention, 2.9%. Hjá okkur matið skráðum við 8%. Þeir eru með sérstaklega komment í greininni þar sem þeir segja hérna although the SSI rate, SSI eru sem sagt húðsýkingarnar eða skurðsárasýkingarnar, 3% was in keeping with that of randomized trials and meta-analysis. Þá segja þeir, these rates still may significantly underestimate the true incidence. When properly defined and assessed, sem við teljum okkur verið að gera, the rate following abdominal operations may be as high as 20%. Þeir eru í að því að þetta er ekki nægjanlega vel rýnt eða flokkað eða, já, ég vil meina það að við erum að skrá þó að sé smá lítill roði og vessi frá sári sem sýkingu, sem það er. En kannski er þetta ekki alveg gert í annars staðar. Næsta graf sýnir sko, hvernig þeir presentera dataði sitt. Þið sjáu, hver punktur hérna er eitt spítali. Þannig að þetta er eiginlega út allt á grafinu. Og miðgildin eru gefin hér í þessum hérna, þáttum sem þeir eru að skoða. Ef við skoðum hverja mynd fyrir sig. Þetta er sem sagt center-specific normal appendicectomy rate, sem sagt negatív botnlangataka. Það er að segja,
það eru margir sjúklingar, hvað prósenta sjúklingar eru með eðlilegan botnlanga sem í aðgerðin, eftir aðgerðina. Hér sjáum við miðgildi það rúmlega 20 eitthvað prósent. Þið sjáum það að það fer alveg þá því að vera hér, niðri og alveg hérna upp. Ég meina þessi hérna með sko hátt í 50% eðlilega botnlanga. Það eitthvað klárlega eitthvað að. Þetta líka allt og hann. Og svo hérna, nú þeir segja sko, þeir sem eru með of lága tíðni, of lága prósentu, eins og þessi hér, þá segir, þá verður að skoða býtu, ok, hver hlutfallið af bólnum botlungum og perforöðum botlungum. Því það mjög vel hægt að lækka negative appendectomy rate ef það út mjög háa tíðni perforöðum. Það náttúrulega, þá óperur ekki sjúklingur finna alveg deginn og ljósara og hann með sko greft í kviðnum. Og segir, já, heyrðu, við erum með fíta lága tíðni. En það ekki alveg saman hvernig að gera. En ef við sjáum hér, exit, þetta sækið, eða þessi stúdíu sem við gerum núna. Exit hér í 6%, sem verður að teljast nokkuð gott. En því það verið þrjá mánuð hjá öðrum? Já, út af því að við erum miklu læri populasjón, að hérna, að þetta þriggja mánuð, að hefur öllum hinum tölunum við erum með hérna, eitt ár. Þetta sýnir ykkur næsta grafi hér samskona graf og þetta að skoða Center Specific Provision of Initial Laparoscopic Approach. Miðgildið hér, þessi lína og við erum hér. Það eru margir spítal sem eru að gera mun betur, eins og sjáum hér, en svo eru mjög margir sem eru ekki að gera betur. Það talið og niðurstaða líka úr þessari rannsók var að komplikasjóns og tíðnin eftir þess að þessi tala hækkar, þá lækkar komplikasjóns og tíðnin, það lækkar skurðsár og sýkingatíðnin og það búið að sýna fram á það nokkuð vel. Þegar ég rýni í dataði frá 2020, þá þetta hlutfall þegar verulega hækkandi hjá okkur og vonandi hefur það líka jákvæð áhrifvarðandi komplikasjón. Hún hefur hækkað vegna þess að akkvart eins og surgical audit gerir, það hvetur til þess að skoða og assessa nýja tækni og hvernig hún hefur áhrif á praxisin og hvernig við getum, hvar við erum og búa til markmið um hvert við erum að fara og mæla árangurinn. Það sýna ykkur hérna Já, þetta sem svo 30 daga komplikasjónur tíðni. Við sjáum hér eru hópar sem með komplikasjónur mjög lágar, þrátt fyrir fjölda botnlangatökur. Þessi staður greinilega ekki góður, hann með 50% komplikasjónir og svo framvegis og veist, þetta hérna út allt. En miðgildi samt hér 12,1%. Við erum hérna sækiðir aftur hérna svarta exið, þannig að við erum hér í 10%. Conclusion of the study. The study reveals the extremely wide variation in practice, patterns and outcomes among hospitals. Það eru mjög mikill munur. Organizational factors leading to this variation have been identified and should be addressed to improve performance. Þannig að það er það sem við erum að stuðla að, við erum að gera þetta til þess að improve performance, ekki bara í þessari aðgerðu eða við þessum sjúkdómi heldur þá í öllum aðgerðum hjá okkur á skurðlækningadeild. Ég veit ekki hvað þessi að gefa hérna því að þetta ortoped. Þetta er meira við. Takk að fyrir og nú er ég til að taka spurningar. Já, takk ekki hérlega fyrir. Takk fyrir skýrum og góðan fyrirlestunum. Þetta mikilvæga málefni sem er svo alls ekki gerði. Og eitthvað við vitum oft ekki hvað við erum að gera, en við gerum þetta svona.
Björn var hristur, svo hann er. Já, það er það Björn. Fyrstum við spurning. Nei, þú getur bara spurt og ég get þá endur tekið. Ok, virkilega ánægilega til að það ekki gott við nám. Takk. Ein spurningin eiginlega svo að tjöldi skipti máli. Sjálfst á öllum bóttunum sem nýttir til borgina að það þess að líka stöðum sem það var aðgerðir. Já. Til að marga svona aðgerðir að samanbyrði hér. Já. En þú upphæða síndur fjöldi aðgerða til skuldækni. Já. Það voru þó nokkuð þetta fjórið sem voru minni 10 aðgerði. Já. Og sérfræðarlegna sem voru með 0 aðgerði. Og þá var eiginlega spurningin, ég kynntist skuldækni sem var bara á Stornovi á Suðureyjum. Og hann sagði mér á, það eru timmur úr á Gospelundski skólandi. Og hann sagði mér að vera svona ákveðin fjölda takmarkarinn. Þú gerðir ekki allra náttfóli sem að gerða nýstum til 12 ári og að þú náður ekki þeim til að við náður eftir að fara í endurhæmi til að fá leiði til þess að langa mægum. Hefur eitthvað verið rætt að gera þetta svipað hér eða að reyna hafa einhverja lámarsfjölda aðgerða sem þú með séu verið einnig fjöld tingi? Sko, þetta er mjög góð spurning, sko. Ég svara þessum svolítið þannig að hérna Það er hár rétt, já, það er mjög erfitt að vera rúral kýrúrg. Það er mjög erfitt að vera kýrúrg til dæmis á spítala eins og bara hér. Þú þarft að standa jafnvel og hvar sem er annar staðar en þú ert með færri aðgerð. Þannig að þú þarft að vanda þig helmingi meira en þú þarft samt sem aður að segja, ok, ég ætla að vanda með þessa aðgerð en þú mátt ekki vera 3 tíma með henni. Þannig við verðum að mæla alla þessa þætti. Það lága tölur, en ég segi sko, ef við myndum fara eftir öllum þessum rekommendásum sem við fáum frá stórum sentrum út í heimi, að þá hérna myndum ekki gera margt á Íslandi almennt. Svo framarlega sem þú gerir audit á öllu þínu materiali, þá er hægt að réttlæta. Það er að segja, ef þú skráir, til dæmis í okkar tilviki hér, við skráum allt og ef við fylgjumst alveg grant með hvað við erum að gera og getum alltaf sýnt fram á árangur eða niðurstöður eða eitthvað, Og þessar tölur eru tilbúna eftir 30 daga, það er allir þessar tölur tilbúna. Þú getur farið inn í hérna heilsugáttina, þú getur, ef þú hefur aðgengið á þessar skýrslum sem að margir munu fá, það getur þú ítt bara á, hver er sýkingatíðnin í dag? Hvernig var hann í fyrra? Hver er samanburði í ár? Þannig að þetta data fer náttúrulega inn bara 2019, 20, 1, 2, 3, 4, 5, það verða tölur um þetta allt saman. Það þú þurfum að segja þess. Þetta er þetta miklu betri mekanismi og þetta er eitthvað sem við verðum að nota akkur til þessu tilliki. Við getum ekki sagt bara, ok, ég ger ekki nema 12, ég ætla það ekki að gera þetta og ætla að senda þetta eitthvað annað. Og hérna, þannig það er ekki alveg, en þetta er mjög valið, sko, en við verðum bara að taka á okkur þessa ábyrgð og hérna, á meðan við erum gaggrínir, mjög gaggrínir og síðan alltaf með þessar tölur í öllu sem við gerum og getum við réttlæta og varið það. Haraldur? Mér stið það mjög frábært helgi að þetta skulle vera komið í gang hjá okkur og þakka þér fyrir þetta. Það er þannig að Þessi performance data sem okkur var gert að gera, það var gert mjög handvirt af sjálfu mér í gegnum þessi ár og ég er með öll data sem ég hef unnið um gallblöður þessi ár og nú vandamálið að koma þessu yfir í kerfi í gegnum svona Excel og annað og það verður gert. Það sem að Björn var að spyrja hann áðan er mjög eðlileg spurning hérna, en ég er algjörlega sammála því sem Helgi sagði. Við getum tekið sem dæmi, sko, ég sem er búin að vera hérna að gera fjöldan að þessum aðgerðum og er komin í 50%. Það er eðlilegt að ég sé komin niður fyrir svona það sem að þeir sem eru í fullri vinnu að gera og sjálfsögðu fer ég niður og niður. Ég tel mig þó færanum að gera það, en til þess er einmitt ódýtt. Ef ég verða það gamall og er ég farin að gera þetta eitthvað öðruvísi, þannig að það verður að fylgjast með þessu. Til þess er einmitt þetta ódýtt. Nú, í þriðja lagi langum við að segja að þetta, ég svolítið að kommentera á þetta með að við eigum að hækka okkur upp í 100% laparoskópiska við botnlangaútöku. Ég ekki sammála þessu að þeirri einföldu ástæðu að það hefur verið sýnt fram á það að við perforeða botnlanga, slæma botnlanga, þá er jafnvel meiri komplikasjónstíðni
við að gera laparoskópi heldur að fara beint í opna. Menn veit ekki alveg af hverju, en það sumir sem telja að þetta með að blása loftin í kviðin geti dreift þessu meira, en það allavega niðurstaða rannsókna að það ekki endilega víst að það sé betra að gera laparoskópiskar aðgerðir við perforeða botnlanga. Svo við þurfum alltaf að vera á varbergi, eigum við þó að einhver trend sé einhver átt, eigum við að reyna að komast upp í 100% með það sem er verið að gera. Það verður að vera einmitt, ódilt kemur kannski í veg fyrir að við þurfum við of langt í það. Algjörlega, mjög mikilvægt að skoða þetta og bera saman milli ára og tímabila. Mjög, mjög mikilvægt og það mun svara þessu spurningu miklu betur en svona flýting rannsóknir svona af og til teknar hér og þar. Já, fleiri spurningar, sann. Sko, fyrir ykkur sem eru að hlusta heima eða við tölvuna, þá eins og segir þetta svolítið nýtt fyrirkomulag, sennilega fleiri að hlusta sem sagt í tölvum núna heldur en venjulega. Þetta er fyrsti fundur haustsins og ef það hafið einhverju tæknilegu örðuleika því að við ekki heyrt, ég sé að það vantar myndavél hérna sem við ætlum að laga. En ef það eitthvað að hafið þú endilega samband, ég getið sent mér til þess að gunnar.g@sak.is, gunnar.g@sak.is. En þá þökkum við fyrir, mjög góðu fyrirlestur og mjög þarftefni. Þakka fyrir, bara eitt að lokum, bara að, hérna, botlanga gagnagrunnurinn, nei, sem sagt, gallbæru gagnagrunnurinn byggir á grunni sem að Haraldur og þeir eru búin að vera með hér í gangi í mörg ár. Þetta er eiginlega bara beint framhald af þeirri vinnu, gæðavinnu sem hefur unnið þar lengi. Einni munurinn í sjálfu sér núna er það okkur hefur tekist að koma þessu þannig að það er hægt bæði að vinna þessa vinnu á öllum tölvunum í gegnum sjúkrasorgkerfin og að niðurstöðurnar birtast okkur í real time bara dagfra degi og þeir safnast fyrir og bera okkur saman við þessum ára tímabil. Það sem Haraldur var að tala um það sem við markmiðið er að taka þá alla þá vinni sem við þegar búið að gera og setja það þá inn í hennar gagnagrunn retrospekti til þess að hafa smá samanburð því það gríðarlega miklu upplýsingar og gæðavinna sem hefur farið fram þar. Og svo höldum við áfram með fleiri aðgerðir í framtíðinni. Það var það búið. Takk fyrir. Takk.